Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tunia chomcha kahin houlim ding ahile, jani dunga WhatsApp le Facebook dunga hung viral, kei koma warning ti ding ham, open letter pena khat ahin. Ka inkote, ka loi ka gol ho, mi tamtah in forward ahin bol sau sau uvin, akichau ham, ipi ti ham, mi tamtah a panic thim tobang in aumin. Ken jong hiche message chu kasim in ahile, thu tamtah kahin simdoh in, adeh a konom chu ahile, Vasi le Lamjathang ho loi popo toh kihou ti vel in aseiyin. Hitobang thu hi avel in jong seidau tin, hin seilou ding kati le, eimite jol la khat na, kihetmosah ding kati jongle, na umchan kavet vet le, seilou thei sutlou thei nahi tapoi, ti banga hi, seilou thei sutlou thei louva kahin sut nom hintin. Lamkai khat hi a le, nam lamkai ho le, hiche khochungte ogin group, Facebook group ma, kei koma warning letter ti ding ham, open letter hin pe ho, open letter to Lieutenant Colonel Muan Zo tia, tia hung kijih a, gamtina viral sa hon ana ngai uvin lang. Vasi jong eimi hin, Lamjathang jong eimi hin, imi isate hi, imi isa banga bol ding, akibanga bol ding, equality, mi jouse akibang ahi, ti hi kasei nom hintin. Lamjathang in jong angaidan anei, Vasi in jong angaidan anei, anop nop seina thei anei. India hi democratic country a um ihiuvin, military junta ihipouvin, junta democracy jong ihipouve ti kahin sei nom hintin. Hitobang thu ho hi mo sei jep jep lou aphan, gamsung, namsung khat, chi khat nam khat ihiuvin, aching athem, ahao avai, mi jouse jong chi khat nam khat ihiuvin. Ham le pao ikibat lou vangun jong, ikihethem thei uvin, ikiheto uvin, abanin, chi khat nam khat ihi jeng vangun jong, aching um intin, angol um intin, apao nom um intin, apao nom lou um intin, angou sitset um intin, avom detdut um intin, amai neo um intin, amai phenglen um intin. Hicho chu chi khat nam khat ihinau ahi. Family sung khat na bon, family khat jeng bon, mel kibang soh kei lou, lunggel kibang soh kei lou. Eima lunggel gel dan a nampi kong itol kigot na hile vang, hithei lou ding ahi ti hi kahin hetsah nom intin. Kei koma open letter nahin jih u chu kana simin, kana hethemin, and successfully ignored. Kana simin, kana hein, kana muin, imacha in kadonse poi. Aban nahin bol u jongle kana pon tin, hicho hi bol lou apha hi. Kathilbol hi keima deidan a kabol ahin, koima lunggel kala pon, sum le pai deina hipon, view deina hipon. Adeh in khochungte ogin ti group a join hon, nanop le ana vet dauvin lang, nanop le block ana bol uvin lang, akhoh nai sai poi. Kathilbol hi keima lunggel bang chetna kabol ahin, kanop nop kahoupi ding, kanop nop toh kahung kihou ding, kanop nop toh interview kanbol ding, kanop le la kasah ding, kanop le Vasi kasah sah ding, kanop le Michael in thuphon anei ding, kanop nop toh itia kahin bol ding, ave nom nom in ivet diu, ave nom lou lou hi koimacha kiforce umlou ahi, ti hi avel a kahin hetsah nom hintin, hitobang hi bol lou apha hi. Tulai khangin competitive exam jeng a jong question khat na hi answer li li lang um ahin. Hiche answer li lah a khat bou dih ahin. Answer khat bou dih ahi a le adang ho ibola kikoi sese ham, answer dihlou ibola kikoi sese ham ti kiti thei lou ahin na. Inam sunga jong nam lamkaite thusei jouse dihlou ding, akhat sei bou bou valid thei, ahivanga adang hon ibola seisah sah ding ham ti hi kisei thei lou hi. Ibola Vasi khu amaho popo natiu ham? Ibola Lamjathang khu hiche ho le popo natiu ham? Hiche kei kadeidan hilou hin, nathusei vang imacha in kagel pon, successfully ignored, kana ignore tai. Itobangin forward jong leu chun kana ponte, ti hi kahin hetsah nom hintin, maban jong hiche ho bol dauvin lang, nam khat, chi khat, nam khat ihiuva hile, everyone should be equal. Na, mi jouse akibanga treat ding, mi jouse ahina banga treat ding, eima toh kibanga treat ding, koimacha thulah lou, thulah ahilouva le, noise, noise lou ti ho umsah lou ding, ti hi kahin hetsah nom hintin, nam khat ihiuva hile, amimo, Koi tobang um jongle, imi, ichi inam hi thotho ahin, hicho hi lunggel themdoh utin, hicho popo hi bol da tauvin. Abana kahin seinom ahin, tuchung Litan langa boina aumin, thil tamtah, thilsoh tamtah aumin, hiche la chun, kei jong nam lamkai ho phabep toh kahung kihouvin, amaho hi tu dinmuna lamkai ahin dol uva public forum a thu ahin sei diu hi nom nailou ahin, hinla thu tamtah kahin gather ho ipi ham tile, tulai tah i dinmun u hi dinmun phalou tah ahin, koi koi social media mandan ching thei utin, tua hi thil chamna lang sanga chamlouna lang, phatna lang sanga setna lang mano jing ihiuvin, itiham khat a 1993, 94 lai tobanga, hiche ukeng Tangkhul te hin quit notice ahin mo peh jing diu ham ti jong hi lunggel khat aumin. Hicho ahin peh uva ahile chun, apoh ja ding ahin, boi mama ding ahin. Hijeh chun, inop nop thu chom la chom a, inop nop sei utin hinla, galmi te toh ahung hi phat le hin, thu helou beh ho, mo khon khon, mo eu eu ti ho hi bol lou dingin aphai, ti jong kahin hetsah nomin. Abanin, Ukhrul langa, Navodaya student ho, koi koi ho, eimi te tamtah aumin, hicho jong, eimi, imi sa, kei tobang bang ho le kaloi ho ti ding ham, ami, koimacha min pha ngailouvin, amaho panlana jalin jong, safe tah in akiladoh tan, imacha aboina um tapoi ti jong kahin hetsah nom hin tin. Abanin Assam Rifle le Army ho koi koi ho ingoh jiuvin, eiho lang ho ating uvin, khat lang ho abol uve, khat lang ho itin free hand ape uve ti ho hi. Mun khat a pat a ivet uva, navet uva le hitobang a namu diu, khat lang a hon jong hitia chu asei veve u. Koi pen sei dih ding ham. Tangkhul hon, Center Force ho, Assam Rifle le adang dang ho, eimi te kithopi a ngou, eimi ten, Assam Rifle le Center Force ho, Tangkhul te kithopi a ingou. Hitia kingo le amaho hi, Center Force ho hi sandwich banga iche cha kheu tobang in aumin. Hiche ho hi social media viral sah lou dingin jong pha kasan, adang chu abol ho thu thu hin tin, hinla bol louva pha ahi. Army in side feeling neita, ahilouva le khat support na khat support lou choma natong ngailou hin. Abanin sepai te toh nakidel teng ule, imacha kho helou beh rifleman khat koma eiho jong hoa ho hi akan ana khatcha umlou hin. A switch control pa koma chun sei ding hin. Officer, captain ahilou le, major ahilou le, lieutenant colonel khat teitei um ding hin. Hicho koma nasei uva le hin, aman a switch a control a, anop le left, right, up, down abol thei hin. Anoiya ho thil helou beh khat koma nop nop sea eiho jong hoa ho hi akan ana khatcha umlou hi. Sepai kiti hi remote control, robot tobang hin, achunga te thupeh dan dan a hitia thil abol diu. Eihon, eimi te hin, achunga athupeh te kihoupi louva, anoiya a robot te koma idei dei kisei, robot in imacha khoja thei pon, remote a kicontrol a le robot in akoma um penpen, akoi koi helouva jong akhet pei thei hi, ti ho jong hi het dinga pha hin tin. Abanin military lang background hina toh kilhonin, Kolgam langa um B hon jong halkhat kicontrol jep u hen lang, hitobang India boina um phat le PR ho hi ha bol dau le phajo ding ham ti hi kei gel dan hin, strategic deuva i gel a le hin, India level le thil chom chom level a aboi thei thil jong um jo ding ahin, B hon atoh nom uva le thip bet bet chan tong u le hin phajo ding ahin. PR ho, PR ho, PP ho hin bol teng u le issue hung sang thei hi ti hi keima ngaidan, keima mudan kahin sei hin tin. Abanin keima personal a hin sei kit leng, mi tamtah in adu dan asei jiuvin, asei so, kei hin sei sin um ho khun nabon uva freedom of speech and expression nanei u hi. Kei a pat a jong freedom kapeh be nahi uve ti kasei nom in tin, nanop nop dan in eisei sei uvin lang akhoh poi. Hinla, mihem khat hi phung le chang ti vel, ahilouva le natohna ti vel a kisei hi phalou ahi. Jani khatvei ni dung mama in jong, Leimakhong langa eimi student te aboi uvin, sopite khat in ahin call in, ken jong kaloi ho, HGR, kaloi ho, ka junior te umna lai hi jeh chun, amaho ka call in, officer pa ka call in, ka junior hi jeh in, aman jong aga ve in tin, imacha boina ding umpoi, sorry tin ka ve tup nave tin, thil tamtah ka kithuja uvin. Sepai officer, army officer kiti hi nahet nom uva le, Officer dang toh kibang lou hin, a retire ho jong, a retire lou ten a respect na bei chom lou. Tua atong lai hon, jing le ahung retire diu akihet nu, ahi ti jeh hi. Adang dang, Navy, Air Force le Paramilitary Force, adang dang police ho imacha, adang chu kahepon hinla. Army a khu seniority ki maintain ahin, a retire khat jong on service bang bang a ki respect jing ahi, ti hi nahet diuva kadei hin tin. Abanin, regiment khat le regiment khat jong ki close mama hin. Aban le tuchung Pu Christopher Doungel kahin houpi na hin, nam mite, viewers te, comments kilom lou lou, comments phalou lou tamtah nahin ta, nahin jih doh uvin, hiche ho hi halkhat ki control a pha hi. I nam lamkai hung hi ding khat jong ahin, aban le i chi le nam a dinga officer sang mama, Manipur Police a dinga top post, DGP post tu thei khat ahin. Ipi ti i gel ham vang kahepon, Imphal khopi sunga aga um kha jeh a, boi lai tah a um jeh a hi galmi te mu a imu ham. Ale ipi ham i deichat u, eimi ten ipi ham i ngaichat u. Ama jong ahin dalha ding ti i gel u ham. Ale adalha hon, i gam le nam a dinga ipi abol uvam. Aman Manipur a aum jeh a, koi koi toh kihou thei a, i gam le nam a dinga thil tamtah fund ho, ipi ipi ho, development thil chom chom hung lut ho, i chi le nam a dinga halkhat ahin heidoh. Ei gam a dinga, eimi te a dinga thil tamtah ahin kaidoh. Natohna boi ding ho, ipi ipi ho, mi tamtah ana kithopi le le ho chu aphajo a i koi lou ham. Nam khat, society khat hiuvin, thil gel, lunggel dan jong jat chom chom intin, asoi avai a bol jong um intin, akhup athal a bol jong um intin. Hicho hi hetthem ngai hin, thil hi rational tah a, lunggel phatah a nei puma hi thil hi natoh ji ding ahi ti kahin hetsah nom in, thil ahilou lou, ahilou chan gei in bol pou te. Eima deisah dan dan, eima dihsah dan dan bou thil dia i gel lou diu, midang lunggel jong, ipi agel ham, ipi ti ham ti jong gel jing ding ahi, ti jong kahin seibe nom hin tin. Abanin comment ho kahin sim ji teng le, aphun noi atam in, ads jong atam val le, adu dai tiuvin, natiuvin. Ads tam val nasa val le skip uvin lang. Na skip ngap lou val le YouTube Premium cho uvin lang. Hiche kisan jong nabol pai lou val le vet lou va pha hi. Vet teitei ding tia kabol ahipon. Ave nom in vet ding. Akah la advertise ho ipi ipi hung um ahile, hiche ho bebe nadou jou lou val le ipi kilo ta ding ham, vet da pha jo hi. Ti jong kahin seibe nom in tin. Achaina dingin, nam mipite ho chingthei utin, tuhin jong Tangkhul te isei sei uvin, sepai uniform khat toh ahin ki-a uva, hung lut hidiu ham, adu da ham, ti ho vel hi group a isei uvin. Thil hi ina hetsah u hin, 1993-94 gal lai in, hiche ukeng te, eimi kho bulu a hung teng ule, army uniform ahin ki-a jiuvin, army te bang bang in ahung lut masa uvin, hitin abol uvin, ti hi ahai i um lou hin. Ahile tun jong isei kit uvin. Hitia hung diu hi adu da hi isei kit uvin. Ale esan te toh ikidou lai tauva, hitobang bol kha ina um tauvam. Lunggel khat beh inei lou ham. Ibola ibol lou ham. Esan te hitin ahung uve, police commando, IRB dress, akivon uvin, hitin akivon uvin, hitin khosunga ahung lut uve, hitin ahung bol uve, itiuvin. Mi a isei thei a, hitobang aphatchom dan, aphat dan ihet uva le ibola, eimi ten ibol thei lou ham, ti kigeldoh phat hilou ham, ti jong hi halkhat mipite gel dinga kahin koi nom hin tin. Thil jouse hi geltoh chan a bol ding hin, YouTube video khat ki upload na, vet masanga ki comment a, a comment jong aphalang jong hilou, aduda selang ena, YouTube video kive nailou a ki comment masat ti ho hi halkhat bol da uvin lang, a video chu phatah in ve uvin lang, na vet jou teng ule, achai toh ka na vet jou teng ule, na comment u, critical review, hitobang in ki comment le, hitobang hitin ka gel le, hitobang hi ahi e, hitin kibol le, nampi te a din, nampi gam le nam a din phante ti ho bou hi, comments bol ding hin, aduda mi seisetna ho hi, ha bol be lou aphai. Ti jong kahin sei nom hin tin, abanin, kipa umin, nam mipi ten, nana ve sausau uvin, thu hoilou la hoilou tamtah jong nahin ji sausau uvin, aban teng la ahoi boubou kati pon hinla, mi personal tah a ahimo chan geiya attack ho vang bol da tauvin, ti kahin sei nom hi. Muntina um hiche kathusei, kalasei ana ngai, abil nana kola lut hijongle ana ngai lha ho jouse nabonun chibai le mangpha.